Laithangjak 2022 bisini simi STGT amjukmung engmani abuni ulo talchukulai thangpano tabusuk joratei saklai jaigako amjukmung rwmani bwthairok abo hai sungmung tisawei tangsala mantri okrani tongthainok bwskango kuthumlaika STGT ni sebok manairok kwdwngma jora romuino borokni amjukmung bwthairok rwya wngwi tongkha jorani bisingo bwthairok pholok jagwi daktike sep nahanai hinui samani haste hapang phiaba akok nargliya hune kok siljamung khlaika STGT ni sebok manairok phiaba talsa talni romuino mantri okrabai malainani sep manya wngwi tongkha sebok siklai sikli rok mungsabo lama mainani bagwi kokthumnairokni bwskango tewasa haino hai mantri okrabai malaina bagwi sanka STGT ni sebok manairok borokno daktike sebogo tisokjana bagwi rungmantrini thani kobokmung khlaika STGT ni sebok manairok